Dikua umbai melo taparannalamo inanta, annimo inanta sola nasang. Belanna la tatammuimo te mai salu rara salu buku tu la rampo umpamanda' butu rengnge'na katongkonan lan te ma'totemo kulla'. Jadi kitolepi lako kita sola nasang tu la nala kataanan. Taparannimo inanta sola nasang. Tatammui angganna salu rara salu buku tu la tiumba tama te katongkonan. Bongkaran kada la kukua salama' situlak bating. Marampa' sibayo lindo diong te pangrantean manikna tongkonan bulaan. Nanai bendan merrambu apinna inde alukna pandadi bolong, natunannangi ro'to' merroyanna inde sangka'na kabotoan kulla'. Salam penuh damai dan sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salian dio mai te ka'tuan sunga' bokoranna inde tinaran bamba kollong, kurre sumanga' langngan Puang sampa' parayanna te dao to kumombong bulaanta. Belanna tontong ia passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to kumombong bulaanta urria tannun bulu ponong bintin pate mai sunga' mentang kia rari ilan batang di. La kukua giring-giring pole la kupadolo lale'ku matai lalan tabe' tingayo boko'ku simangkanan kairingku. Tabe' la kupadolo lamban siman kupabunga' tongkon. Angku la torro to mekatabe' rokko olo kapayunganna angga tompo wai-wainna tongkonan layuk tompo sarong-sarong naisongan pa'kalandoan sugi'. Angga turiangna tongkonan dikasiri' datu lolusukan daurena isongan dikatangka ampu lembang. Banuanna ditingara tuka' tongkonanna dimantalu langngan banuanna pa'tagarian pempon tongkonanna pa'pararukan to dipotau bunga'. Lalanna te tangngana tondok la tiumba'na dio mai ba'bana lembang. Tabe' angga to manda' unno'ko'i ballaran ampa'na salialang to bintin unnisungi rantean tuyunna ma'kambuno sane. Te diong alang ma'dandan te diong pani to ma'paran-paran. Tonni sungi karaengna tondok ampu lembang nadaenan to dipoparande matoto'na tondok to dipotangdan matoto'na te kalepang leon. Siman olo kapayunganna angga barana' ma'kuli' pindan te mai rara' ma'dodo bambalu bulan tasakna lepongan tondok malu te disa'bu' kayu kalandona tondok lamba' layukna pangleon. Paka-pakanna la kukua tabe' olo kapayunganna to sikambi' aluk mellao langi' to sitaranak sangka' atolosson di Batara. To sia tinggi sukaran aluk to unnambo' pinamasa kareba kaparannuan lammai luntara makaraengna datunna suruga. Siman olo kapayunganna to sitoe togonna tondok to sitaranak pebosina te ba'ba malepong. To mangka dipadudungi bunga' ia to dipobarana' kalando to dipolamba' paonganan to urrerung tallang kamban unnonganni bulo mapapa'. Ke denni te mai angin lao mai bara' tipaturan-turan dikua den naupa' antamaran te banua salipapan massola nasang. Paka-pakanna la kukua tabe' la kuporo petimba bulaan rokko timbang tingayo makaraengna. Angga pa'palumbangan sangka' te mai to dianna bara'. To langngan dipekutanai to rekke dipeosikki to ditumpu matairanna dikala' patangki' pellaoanna. Dinai mekutana londong meosiki tanda songan ke bendanni te mai bongana gau' ke tunannangi te mai patokan pananda bisara. Paka-pakanna la kukua tabe' angga to dipamatua induk to dipobanu karurungan to dipoambe'na rara makamban to dipaindo'na buku tang siaderan. Tabe' kita mintu' sola nasang. Siman kita angga mairi'. Disa'bu' to tama tuka' to tama solo' angga to merrante menna. To ke'de' matallo matampu' angga to tibuak tengko damai ulunna salu kalua' lao maingko pabulaanna padang. Tuna turiangna angga to tibuak tengko lammai te tangngana tondok. La kukua tae' komi la kupasalian narinding tang den komi la kupaleko'na manangnga banua. Mintu' komi kupekatabe'i. Silele komi kupessimanni. Kukasiri' datu komi massola nasang. Kukatangka ampu lembang komi sangga mairi'. Situru' inde kendekna matanna allo sipanglola bante dao ombo'na sulo padang. Pada la tibungka' randan dipuruku to diposullena gandang, pada la tikillang darra lengko to dilaku to diposolonna bombongan. La bendan dao te tongkonan kada, la tunannang dao te pani to bisara. La kukangkan paturiang, la kupalempang bisaranna to diponene', la diongna kada den sa'bu'na anta sisola. Manguilala padang di Tiang, panoto padang di Lakan. Manguilala padang di Rangri', panoto tondok di Rantea. Manguilala padang di Kesu', mangissanan tondok di Bangkudu Tua. Manguilala padang di Tikala, mangissanan to diong tondok di Pussong Kalua'na Sukaran Aluk-aluk Pangkalo' Tallu Daenan to tiangka'na. Manguilala padang di Sesean, mangissanan tondok di Lindo Tau. Manguilala te padang di Lempo, mangissanan tinde daenan padang di Berurung. Nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan, to diporara-rarana, to dipobuku-bukunna. Ma'iringanna la kukua te dao Puang dao tangngana langi' to kaubanan dao dasa to palullungan. Tia langkan poko mai, layang kaluppini poko. Sambe' pi tingayo boko'ku, tulak pi kanan kairingku. Ada'i pa'tomelo puduk, so'boan pa'gamarangku, sombana' sangkapuran pangngan, angku langngan lama gamara pindan, angku enden messa' dabombongan. La kupasule waimo pole randan dipudukku, la kupatibulak, patibalik mura-muramo dara lengko to dilaku. La sulepa lamang kalioto, la endengpa lamang bongka parokko. Kumua belanna susimo ia to. La diapa komi, Tanta? Oh, la dipoto komi. Oke. Mantap. Oke, baik. Weh. Jago, oke. Kumua la umpobai ia bainna nene' naponene' dao mai tongkonan to diong padang di Buntu Batu. La umpotakin-takinna porolona potorolo lan te padang di Lempo. Stand head mantap, oke bosku, terima kasih. Stand head mantap, Yulia Yunus pagi, MM Trainers, selamat pagi bosku, selamat pagi, good morning. Gente' te mai inan mangka dikulang kumaya dirinding samping to ti langi', dimata-matai lola' didoloi kandaure mauli, mangka duka dirompo gayang dilindo tau. La namai angga malimbing kalua'na rara makamban. Te mai sese dua te pua' pa'leso karuanna ralung 16-na bidang 32. La rampong pamanda' buntu rengnge'na rara makamban umpabintin tana saririnna buku tang siaderan. Maka penna la napolambanan angga to rampo tongkon to maindung, la umpamanda' ulang rara'na, ada'na basse situka' rapu. Natanna pole te allo totemo. Napile langsa' te kulla to marassan. Palisunnamo te allo, tandanamo te masiang. Te allo mangka napile langsa', anak didadian dio ma'ballaran ampa', la dibungkaranni pole ba'ba manikna barung-barung datu, la dikillanganni pole ampang bulawanna lantang tau la'bi, digente' kaisungan to mata'ka', la dinai umpamanda' buntu rengnge'na katongkonan, la dinai umpabintin tana saririnna kamarintinan lan te kulla to marassan. Ke ma'palidan rokko te babanganna tanda dibolong. Makalima'na rokko olo kapayunganna angga salu rara salu buku la tiumba tama te katongkonan. Belanna susimo ada' sipori padang lan te tangngana tondok. Kumua kita pa'tondokan tu la dipobunga' tonnorong tongkon tama te kamarintinan. Dadi lako kita mintu' pa'tondokan, taparannalamo inan diong to babangan, kulangngan la ungkambio santun sangrara'mi. Rekke la ungko'bi riti bulanta sangpa'gantianan makaraengta, situru' salu rara salu buku la tiumba tama te katongkonan. Bantu-bantu. Bantu-bantu power lah sudah. Power. Ya. Iamotu katongkonan kamarintinanna Papa Lala Lempo. Rampo umpamanda' buntu ringnge'na rara makamban tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Pong Rani Timika, tu'tun kaboro' lako Pong Windi. Katongkonan kamarintinanna Pong Marcel Sarong Batu, tu'tun lako Pong Windi sola Mama Ria. Katongkonan kamarintinanna Ne' Andi Kanna, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Pong Kerro Kanna, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Mama Reldi ba'tu Ne' Angel Pella, tu'tun lako Pong Sapri. Katongkonan kamarintinanna Ne' Kannu Batu Papan, tu'tun lako Ne' Isel. Katongkonan kamarintinanna Ne' Jeri Berurung, tu'tun lako Rogus sola adinna. Katongkonan kamarintinanna Ne' Sandi Makassar, ma'rendenan tedong, tu'tun lako Ne' Indri. Katongkonan kamarintinanna Ne' Depan Pare-Pare, tu'tun lako Ne' Indri. Katongkonan kamarintinanna Bapak Mia Lempo, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Maringgi Lempo, tu'tun lako petua, rampo ma'rendenan tedong. Katongkonan kamarintinanna Bapak Esti ba'tu Ne' Olip To' Buangin, tu'tun lako Ne' Rikka. Katongkonan kamarintinanna Ne' Miel Tandung La'bo, tu'tun lako Pong Grace. Katongkonan kamarintinanna Pong Dean Manokwari, tu'tun lako Pong Grace. Katongkonan kamarintinanna Ne' Leri Aya Berurung, tu'tun lako Ne' Alpa. Katongkonan kamarintinanna Ne' Anel Kanna, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Papa Mariono Rante Bulan, tu'tun lako Ne' Yosua. Katongkonan kamarintinanna Asri Bintuni, tu'tun lako Bapak Andil sola Bapak Setiawan. Katongkonan kamarintinanna Ne' Andre Berurung, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Nene' Windi Pella, tu'tun lako Nene' Alpa. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Tiku Ta'ba To' Paken, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Yansi To' Nangka ma'rendenan tedong, tu'tun lako Ne' Rikka. Na katongkonan kamarintinanna Ne' Bura Pella ma'rendenan tedong, tu'tun lako petua. Na pasakka duka katongkonan kamarintinanna Okta Deri, tu'tun lako Ne' Alpa. Na pasakka duka katongkonan kamarintinanna Pong Simbong Batu Papan, tu'tun lako Ne' Gisel. Na pasakka duka katongkonan kamarintinanna Ne' Felicia Batu Papan, tu'tun lako Ne' Gisel. Kita menantikan rombongan kloter pertama, pemirsa, akan memasuki ruang penerimaan tamu. Na pasakka duka katongkonan kamarintinanna Ne' Gan Lempo ma'rendenan tedong, tu'tun lako petua. Katongkonan kamarintinanna Pa Ne' Gan Lempo, tu'tun lako petua. Na katongkonan kamarintinanna Taruk Ne' Nando To' Buangin, tu'tun lako petua. Mardin Sanggarinding, kadake jaringan, bio bae. Ya, biasa lag-lag jaringan ini, pemirsa. Mohon maaf atas ketidaknyamanan. Tapi begitulah situasi di lokasi. Kadang jaringan lag-lag. Napasakka duka katongkonan kamaritinanna Nenek Lisa, to Buangin, ma'rendenan tedong tu'tun lako Petua. Oke pemirsa, oke pemirsa, kita nikmati saja apa yang tampil, pemirsa. Mohon maaf jika gambar tidak terlalu lancar, mungkin karena di lokasi ini tidak terlalu stabil juga jaringan. Kadang hilang-hilang. Jadi harap maklum. Oke, rombongan kloter pertama sudah akan memasuki ruang penerimaan tamu, guys. Cek, satu, dua. Satu, dua, cek. Cek, satu, dua, satu, dua, dicoba. La kukua tabe' allo, tabe' bulan, siman kabarrean kulla'. Tabe' bulawan ma'dandan, siman nane' ma'paran-paran. Tabe' karaeng na tondok Ampu Lembang na daenan, to dipoparante na tondok, to dipotangdan. Lombang luang ampa' to dasidi' palempe sangpia kampa'. La kuola te umbating, la kulamman te mario, podo biring na kuola, podo randan salia. Om bila marah la rekke leo. Nakua aku te batingku sola to dallori, oku randuk mararangmo tondok, randuk morrongmo duka pangalleman. Na tang la mararang ra duka tondok, na tang la borrong ra duka pangalleon. Belanna tiumba'mo te mai sangdatunna, tikillang te mai sangkaraengna, angga sangmakaluku-lukunna. Aineta tiumba' diong te luba'ba disali sangka' tasik, kumbone-bone diong te liku lembang ditandi ada'. Rampo to lembang tu'tun koli-koli rara', rampo tongkon to maindun tu'tun ma'pandadi bolong, bisa to tengkona turu' batakanna siulangnge. Tona tundan to mamma' oninna bombongan gallang lammai te tongkonan bulaan. Tona ruyang to matindo sarro to beung lammai te tangngana tondok. Tona tundan oninna bombongan gallang lako ba'bana lembang. Tona ruyang to matindo sarro to beung lako pentutuanna koli-koli rara'. Anna tiumba'mi pole batu rupanna tu'tun koli-koli rara' pantarisan makaraengna. To tibuak tingko lammai te tangngana tondok. To dollok lammai te kale pangleon angga ampunna lembang kapoenanna ba'bana lembang. Tontorroi te padang tuo balo' tonnisungi te daenan kalebu batu lapparan te inde tondok tipassare gayang tiampallen doti langi' lengke sari tato lamban tento mawa tondorong. Tiumba' lammai te padang diberurung sangpangaliliranna te padang dilempo te inde tondok tua. Turiangna pampang langi' tarangga to paonganan dese rokoti ku Batara. Angga pantaranak na tongkonan pa'de dende-dendena esongan pa'kalandoan. Turiang seleng sirenden bati' sari tato lamban. Rampo umpamanda' buntu rengnge' narara makamban umpabinting tana saririnna buku tang siaderan. La dikua inang senga' to umpamanda' buntu rengnge' narara makamban, inang lain to umpabinting tana saririnna buku tang siaderan. Belanna to ummamma'i kadadianna batu silambi', to umpitindoi bisara karangan siratuan. To ummamma'i kada dio mai nene' naponene', to umpitindoi bisara dio mai to dolo kapuanganna. Tontong nallonni mamma' nenne' natuladenni matindo, namamma'i tang pakundun, nallonni tang pakalubamban manda' natoe ulangna nakalungkung lamba-lambana. Kumua ke bendan ia pole te mai sanglindo susinna tang la sipairisanki' to dangin membuntunna. Tang la sipasimmoanki' to darinding mentangetena, sangadinna la tontongki' la sipadiong lisunna pala'. La nenne'ki' duka la sipalan se'ponna kalepak. Dikua anta tontong manda' sangdunduan pindan, bintin sangtimburan gori-gori. Ke tallanki' di kawayanna la tontong la sisapu lentek, ke songkaki' di kaparanganna la nenne' la sitoe lima. Belanna balo' ia kada misa' pandanan tengko situru', langngan sipopa'buntuan rannu, rekke sipotane te kaboro'. Sombo duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. Turiangna padang di randan langi', pa'dende-dendena padang di lelean uran. To tiumba padang di Timika. La dikua mambela to tondokta randan langi' mallun-mallun. Mangkaki' umpesampe bulan maimpun umpetumanan pariama. Talambanni re'dena tasik anta sissang bumbang siratuan. Tang mataku'komi lamban dao gaun, tang magiangkomi ma'poni dao salebu'. Umpopani-pani angin, umpolenteke talimpuru, unnolabun tu saratu, ulleanni lomboko ma'lako-lakoan. Apa tontong passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to kumombong bulanta. Nabolloan barra' rokko tondon to batangmi. Mirampo pole tang titodo lenteki tu'tun tang tiesso kambutu', umpamanda' buntu rengnge'na katongkonan lan te ma'totemo kulla'. Sombo duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. To tiumba diong mai padang di Tandung La'bo'. To layan padang to titanan tallu daenan sampa tirindu patoko. Tondok nabendanni to nene' to titanan tallu. Daenan natunannangi to dolo tirindu batu lalikan. Tonna bendan siane' matua, tonna bendan siane' sapan, sieteng siane' bua. Untulak tallo padang di Tandung La'bo' to kulla' pirambara. Sombo duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. To tiumba dio mai padang ri Tallo. To dolloko dio mai padang di Goa, pakapanna sang pangaliliranna padang di Mangkasa. To dio tondok nabendanni Datu Muane natunannangi to mabangko. Sia Sultan Hasanuddin tungkasanganna, ayam jantan dari timur pa'gantiananna. To bendan ia umparra pangngulu makati dio padang di Mangkasa. Tonna palutu tombang mata mabusa, tonna paimbong songko' palo-palo, Balanda pa'gantiananna. Mano kadi tiro rokko mengkailing di Mantasu Molo, untananan tuan rondon, untande batu melolin, karua natumpu tuka', kasera narassai solo'. Sombo batu rupanna, ombo' pantarisan makaraengna. To tiumba padang di Deri. To diong tondok nataranak kumama kambuno lumu', nalolloan panompok do kedokean. Paka-pakanna siayo kalamba sibarrung barana'. To tiumba padang di Batu Papan. Turiangna tongkonan pa'dende-dendena esongan pa'kalandoan. Ombo' duka batu rupanna pantarisan makaraengna to dilolloan dao mai tongkonan To' Nangka. Siayo kalamba di tongkonan Bella. Paka-pakanna to dilolloan dao mai tongkonan To' Buangin. Tuna turiangna to tibuang tengko di tongkonan Kanna pakapanna pa'dende-dendena, esungan pa'kalandoan rampo tongkon nadoloan te mai tedong ma'bulo aluk namatalalanni te mai karambau massongko bisara, angga tedong nakadendo sakianna laki tau. Kumua dibungkaranki' sangluang rinding, dikillanganki' sangbari ramanangnga. La tanai pole torro melayu dio te ballaran ampa'na barung-barung datu, la tanai sita'tan sangmairisan dio te rantean tiunna lantang tau lambi'. Dako' pake dako' angkilanna la umpalilingi bontong basse kasalle rokko bambaria makaraengna angga pantaranakna ba'bana lembang. Belanna tiumba ia mati' inde mai to misa' dikombong. Anna tu'tun koli-koli rara' inde mai to sangka' taran lolo. Iamo sile' to barra'na sola polo kaindi'na naturu' te mai anak didadian sola bongsu dikianakan. Lumingka unnia' pa'di'. Lumio untandun rosso inaya. Renteng pusen pentengkana pating memang loannara. Mario-rio sitangke sappa makarorrong ea la rampo sitiro lindo sipakatana tungga' ilan rara buku ia raka ulang rara'na sangka'na basse situka' rapu. Apa nakua kadanna tabe' indo' tabe' ambe' simannangga sola nasang. Lo'bang luanganni to dasini, palempe sangpia kampi. Poli seleng pilentetta kalili'pi doti langitta allenpi pa'datu-datutta. Belanna la naola ia mekaindo' napolambananpi mekambe'. Makalima'na napolambananpi ria makaraengta. La ussorong-sorongan sepu' sola to taduang tole. Ia pole te mai galo sipon lessi'na bolu sitammu ura'na, kapu' ma'rupa bungkungan samba ko'ti teri pindan tanda tasikna inde katongkonan. Kumua galo sia pole pon lessi'na ponno mata penaa sikamali'. Bolu sitammu ura'na sitammu mali' sipakatana. Tadoan tole ada'na lembang. Sorongan sepu' iamo basse to dolo. Tu tontong langngan dirundunan ulo, ke bendanni aluk napandadi bolong, ke tu lannanni sangka'na kabotoan kulla', susi te to te mallo inde kulla' to marassan. La tarande pala' la tapepalisu te sorongan sepu' tadoan tole dio mai to merrapu tallang. Ta'dikkan nama'do suara'ki da' namallo toi nawangki, diong taruno sisambung, diong rangka sitadoan. Karampoan tatongkon to maindun massola nasang. Untongkonni inde allo leko'na unnisung inde kulla' makairinna, dikkan te dao sarapang makalima'na te dao ambe'. Langngan ditimang ma'bulo lollong, rekke dirande ma'ao tallang tangkelesoan, pakapanna rekke dipa'tedong saratu. Oke, rombongan kloter pertama sementara menerima penyambutan dari keluarga dengan cara ma'patole dan ma'papangan. Oh, kita keluar main, guys. Ambil. Oke, Pak Pen. Saya duluan. Oke, hati-hati, Pak Pen. Halo. Adakah sepu'? Ada, Le'. Oke, Sel. Mantap. Selamat pagi. Kenapa ya? Ma'pakopi raka to la ruang tamu? Ma'pakopi, Le'? Oh iya. Jadi akan masuk lagi keluarga ma'pairu, guys. Sudah keluar rombongan keluarga ma'patole dan ma'papangan. Jadi ini keluarga inti semua, anak, cucu, dan keluarga dekat dari almarhum. Oh, belum pi. Masih mau masuk indo-indo. Halo. Pigi komi jemput ti. Halo. Weh, siapa namanya? Andil. Eh? Andil. Andil yang di tengah, yang di pinggir ini. Eh? Apa? Remon. Remon. Weh, Remon ini? Gion. Eh? Siapa? Linggo. Cemmane? Oh, Cemmane. Oke. Namanya Pido. Namanya Pido? Iya. Oke, Pido Cemmane. Mantap. Sarganda Mapang acara apa? Ini acara Rambu Solo', guys. Atau prosesi adat pemakaman orang Toraja di Toraja Lempo Barurung ini. Oh. Jadi ini jenazah di atas lakkean. Jadi selama prosesi, nanti hari terakhir prosesi adat baru dikasih turun dari atas untuk dibawa ke Patane atau liang lahat, guys. Seperti itu, bosku. Suruganna Bamba Puang. Oh, Bamba Puang di Enrekang ini kah atau di mana, bosku? Jalan-jalan ke Toraja, bosku. Oke, selanjutnya rombongan indo-indo ma'pakopi, guys. Rutenya lumayan jauh. Wah, bisa kepotong kompas saya dari bawah sini supaya cepat-cepat sampai, pemirsa. Karena kita sudah mau minum kopi ini, guys. Oh, pergi keliling-keliling dulu, jalan-jalan dulu di halaman. Tabe'. Cuk. Dikua pai marassakkeki' la untarima sorongan ulasso dipamatanan dio mai turuan indo' lan mai te tangngana tondok. Dima'palinan rokko olo mala'bi'na to pura didulo tengken mangka dipilei langsa'. La umpasundunni langngan lolongna la umpopo'i pendaunanna te mai sonda mali'na salu rara salu buku makalima'na te mai rendenan tedong buliang bai. Dikua pai melo tabe' tapatu'tunni. Nasir kena bolos. Iya. Lewat kah? Tidak ji. Bala jolo tama na milapa' lalan tau. Eh? Milapa' lalan tau. Dako pa. Patarromi, patarromi. Dako tibollo tu kopinta na apa mula dia. Umpatu petuaran. Tedongna Ne' Bulla umpatu petuaran. Pada massura' komi tu kamu anak ampo to mate. Pesa'dingi bang tu tedong mi dipokada, guys, e. Mobil lang rekke, oh. Di siang mara tedong na ilu te. Tedongna puangna. Inda tedong to. Tedongna Ne' Santi jio mai To' Buangin. Umpatu Ne' Indri. Tedongna Ne' Santi jio mai To' Buangin. Umpatu Ne' Indri. Oke, baik. Ne' Santi umpatu Ne' Indri. Oh, tamunna Pak Pendeta te, guys, e. Dari tadi. Dari tadi. Dari tadi, Roroan kayaknya mereka. Eh? Inda tedong to. Ah, iya tu dong. Tedongna Ne' Lisa jio mai To' Buangin. Umpatu petuaran. Tedongna Ne' Lisa jio mai To' Buangin. Umpatu petuaran. Nah, lebih sih kamera merek itu. Oke, pemirsa. Inda tedong to. Pemirsa. Tedongna Pong Salmon sola Anto, umpatu Ne' Alpa. Ito lepa. Tedongna Pong Salmon sola Anto, umpatu Ne' Alpa. Pada massura' komi tu anak ampo to mate. Saba' iate passura' nate la lu. Atau minum ke teh saki. Mane allu-allu ki sembu na. Inda tedong to. Masuk ki miki ah. Tedongna Ne' Maringgi lan mai Lempo, umpatu petuaran. Tedongna Ne' Maringgi lan mai Lempo, umpatu petuaran. Oh. Gitu. Ne' Gisel.